mahita aka inanami. Acara pertanyaan seksi Parupuan Huriata di Bagasan Arion asadok pangaradiota turpuk nagabe jamita non ima na tersurat di sada raja-raja bidu 10 ayat pitu saha rodi ayat 10 ono. Alani adorakso masuk kita martangiang mahita di Bagasan rohat tabi. Tapuji matuhatta marhitede nomor 123 ayat sada dohot ayat tul. Martangiang mahita asini rohama di hamudohot dame sia Tuhan debata amata dohot siananakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turupuk jamita di tengah-tengah ni pertanyaan otak di Bagasan Obason ima na tersurat di sada raja-raja bidu 10 pitu mamuka maisian ayat pitu sahat rodi ayat 10 onom songonoma didok disi tapayo tihu bema di Bagasan rohata dungi marhirasa tahu lilingna marsikma sunai ala suada robe udan ditanui dungi Roma hatani Jakuba tu ibana songonon borhak maho
lahotu sarpat namardonokon Sidon maringan disimaho idama nungahudokon sada paropuan nama baru disi merembuho dungi borhat maibana lahotu sarpat jadi duksahat ibana tuharbangan dihutai idama adong madisi sada paropuan nama balu namar soban dungi jauh-jauh masih lia madok tunasida wa alap jauh aiki otik di bagasan tabu-tabuong asaminu mau alai dung lahon nasida nang mangalap jauh-jauh musa ibana madok tunasida semono wa buat diau sat topik sagu-sagu di bagasan tangamu alai ninna parupuanina songon sitongna mangulu jakuba debatam dan adong sagu-sagu diau nang gosada dakolan itak sapohul di bagasak kudon aku ni niat otik di bagasan guri-guri jala idama namar soban-sobat doau asalawau kaulihon itaki diau dohok dianaki asamangak kami na dua dungi matema alaini nasyelie ma tunasida unak koma biar lau maho bahim ma songon nani dokmu alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu namet-met jalabuan turuar diau dukpei asa pauli diho dohok dianak ai songonot do hatani jakuba debatani Israel ya itak na dibagasak kudon dang olo sudah jalania na dibagasan guri-guri dang jadi marsik paima Jepang ari haroro ni udan tongoson ni jakuba tu sisik ni tanon dungi lakoma parupuani di bahem masongon nani dok ni sielia gede mangan nasida nang ibana nang parupuani rodi isini jabuna hari-hari ia itak nadi bagasak kudon dang olo sudah jalamiak nadi bagasan guri-guri dang olo marsik khobar tu hatani jakoba naung pina buana hian marhite siang-siangnya ima sahatna hamwa kaina nami nakinakulongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan tay. Saya jodoh di bagasan rohata bahkan mungkin di pikirata madok saya tak perhato do jala tahap prosihai babua debata sitok pasalukut babua debata ido para siroha nasai sumarihon sadok parmulota alai akipe jujut tadok kasih songoni olo disipater rebu hita dinata hati dakuni dinata doki rupani debata para siroha nasumarihon mulutta olo dosipata holswak kita olo do hita magiar taringot tu panarihonon ni debata di tonga-tonga ni mulutta sangat aktual do turpuko sasitongna di tonga-tonga ni nata adu pinoain nan yado pani bangsa do kopertibion alani pengharuh ni COVID-19 virus corona
Nakpola nunga lebih kurang 3 bulan. Mapai sipata gabe suku-suku kita. Mapai sipata holswa kita di ngulu. Mapai sipata adong lomos ni ngulutta. Biar ni rohatta. Madok di bagasan ngulut tabi. Madok di bagasan rohat tabi. Nama si panganon nami. Nama si inumun nami. Nama narikot tu haperluan niak ka keluarga doh yan ako. Hamuakay na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Buasa si pata tubuh suku-suku nasi songoni manang roha biar nasi songoni di tengah-tengah di mulut ta. Dan aja jodoh si pata tapake roha pikirata hatawota manang na adong di mulut ta gabi suhat-suhat ni mulut ta tabain si ganupari HP saya tak puhot dong babua dan saidos pikiran taido pikiran ini batang dan saidos dalam taido dalam ini batang daido padohan itu hatta maritina posonasi saya dak pikiran muna pikiran gudang dalam muna dalakku alani tahu jima juak kainang tahu hon bagas sungguh dia huaso gogo dap roh panari honon di bata tu na posona uju isi dia so narap nata bikin akini turpo cami tahu siani boy hita gabi marguru siani boy hita gabi marsorbinan siani boy hita merenung bagas dia merupani na parjulu saya didongani bisarihot di batado ngulutak. Manang ning dohonon na saya didongani bisarihot di batado ngulu niak kana posona, ngulu niak kana prosyai. Puasa didok na sesama. Dato hodo masa halia potir ujui di tengah-tengah ni bangsa Israel. Domu tu hata toru-toru ni Elia. Dopak Raja Ahab nase marsoba tu de batabal ujui alai di patu padi batado kuasona guguna panari hononna domu tu cara ni di bata domu tu dalan ni di bata sendiri na adul marasing sian aka pikiran ni kita jolma anggo mangikuton pikiran hita jolma dan mukibe taruli si panganon manang si inumon si Elia ujui di pertabonionna di sungai Karit ala halia potir masa ujui alai di pataridahon debatado huasona hasurunganna jadi paretado pidong sigak lahu manarihon si panganon da di paretta de batado sungai Karit manarihon si inumonna aharuna ni dok nasi tidak mah dak kolat di topa de bata HP aka jadi-jadian nai alai do hotdo di paretta de bata merpanupak tuaka nama kaposi ibana itu na parijolo na tapereng nagabi si hangulu honotta siya turpu jami tau na padua hon sumurung do panarihono ni debata di ngulutta siang apa na tapikiri taida ma tohodo marsik sungai Karit songon sumber alainya ujui alai taingok mah dakya marsik panarihonon ni di bata
dia kana persia di ibana dakya masohot panarihono ni di bata marahiti asini rohana di tonga-tonga ni galup ngulu nyakka na persia di ibana dari suruh di batado Celia borhat tu sarpat madapoton ina nama baru madapoton sada perempuan namar subas-suban madapoton sada perempuan na pugos apalah ina nama baru na pugos itu tu disuruh debata mangurupi Celia alai boy dosa ni bere motta argani lapatan ni madok songono tengok ma babua di papatar di batado nang di bibeli nabu idu hape merhasurungan nang peranan ni ina nama balu diulau ni di bata isarana tengok dope pemberian nilai ni pertipo marhita ina nama balu dijoroi ngatongon ro akan atoro tu bagas joroi jala dibereng de bata na pinilihon ni kan mulu ni jolma termasuk na pinilihon ni ina nama balui siap penilaian ni Yesus di hati hai dibereng do babua sian nasa ngulu ni ina nama balui dilehon tu asini rohani debata dilehon tu harajau ni debata napa tulukan molo debata do namar suhu sena sau da debata do namar suruh ina nama balui asa bermudu-muduhon na posona Celia dang nakebetulan sa sitong nanoni manang dang napajupang di tekungan na siya daw idobahen songoni ukap ni rohani ina nama barui laho mangrupi Celia tupe dipangido Celia saotik san ina nama barui alai dalan ni debatado imuse mangalehon na ubalga di ngoluna iduna ni dok narupani molo di ayat 10 pasti di dok ya itak na di bagasan hudon nangolo sudah jalamiak na di bagasan guri-guri dan jadi marsik pai majupang ari haroroni udan tomoson ni Jakoba tu sisik ni tanok saur do biar ni rohani ina nama balui tu Jakoba dohot hormat na tu na poso ni debata alani i di papos Celia do rohani ina nama balui asalam mernida di huaso digogo ni dibata dipanarihonon ni dibata natuk patu pahon saluhut di tonga-tonga ni kanuk ngulu ni hita jolma siani gabe adongma sirenu konota ya parjolo ragam do dibahit debata dalanna laho sumarihon kanu ngulu ni akan aprosyai alani i saya tahaposi tahaposyai ma debata di bagasan Yesus Kristus nasai sumarihon ngulutan lepa dua molo pe olo marsik alam jadi-jadian di debata ngati nok panai alai anggo asini rohani di bata dakya marsik dakya masohot ikon saya tahap persai itu di tonga-tonga ni kanu nguluta si ganu pari
Napatuluhon Siti ruot do keterbukaan ni ina nama belum dan digabusi sinadonganna ido mulo tahu sinakin mangatusi dia 12 ahadi do songon situng nama ngulu Jahoba de Batam dan adong sagu-sagu dia unang musada daholan itak sapuhul di bagasak kudon aku ni miak otik di bagasan guri-guri ido lapatan na keterbukaan ni paropuan idui keterbukaan ni ina na babalu idui tuado pani di bata nang tunaposo napi alani i gabe prasiajarat dui di tunga-tunga ni ngulutta madok semudia asa tu unang olo hita manggabusi akasinadongan na adong di tonga-tonga ni mulutta marhite-hite silehon-lehon ni di bata nadong di hita jalana perkudi saya taulahum maparcu mangalului kerajaan ni di bata idona Jepang terida di tonga-tonga ni mulu ni ina nama balu ati sa tonga-tonga ni hapogosonna alai di bah di habrani hodo batu jolohon narikot guna poso di mata labatanna berani dui bana rugi dalam arti materi humokop harajau ni di mata songon tadani pakka porsionna dui di debata nama muli idura molo dihita batak nani dokna buang-buang gada holit maku alan i setape yung abagas hatan di bataon di tonga-tonga ni mulutta ai saya ditugihot do hita lahomar hato poton tukdo waso gugoni di bata sumarihon sadok nasa permulota amin martang yang mahita mauliate madiho ali di bata Jahoba Tuhan nami marhite Yesus Kristus para sirohai hoda tutu Tuhan nami natumo pahami na jumadihok kami na sumarihon sadok nasa ngulu nami dohok nasa natinopang dada holan ditopaho jadi ami alai diparita hodo Tuhan asa gabe marpanupak tutong-atongan ni ganuk ngulu ni jolma akan asay makaprosay mauliate madiho Tuhan masay bagas hatam mamakulingi hami di tonga-tonga ni ngulu nami lumubi ma di tonga-tonga ni situasi na hubulus sami ala ni COVID-10 virus corona nasipata olo gabe gamang ngulu nami mabiar kami sipata holsowak kami Tuhan HP dakya motok panari konon dakya meresik asli Tuhan di tonga-tonga ni sadok ngulu nami nasay makakosi makaprosay alani ikon say perhatopoton nami dong pabuahodo tutu ali Tuhan di bagasan Yesus Kristus namar huaso maragogoon nasu marihon saluhut narikot di mulu nami alani i say urupi mahami marhite totin asa setok kami Tuhan marpos ni roha di parmahan yomu di asini roham dohok di panarihonon ni asini roham di ngulu nami
Pasu-pasu mahami kanu. Sude parupuan ni huriam. Ruas ni huriam. Sarihon hami. Disudi akan arikoti. Marhite panupakiom. Diulau. Di pikiran. Nang disude gulmi ningono nami pe. Sai urupihani sumarna luja. Laho mameleho nakana umuli di tonga-tonga ni Kuriam. Tau pasangan war. Ramo di masude akaya nakon nami bi diganup inganan diganup akaulaon jala sai kongkong mahami merdami sona asa dao sian permaraan dao sian persahiton jala saya taruni mahami ilas ni roha nasyangko atau mau lihat tema di Tuhan urasi mahami di dosa dia kahagalion nami asa talupa media dopam marite Yesus Kristus para sirohai martangia kami itu. Amin. Maredehita syabukeda nomor 755 ayat sada laos tapasahma beliata. Rak madok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajom sai saut maloboni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami unak kami togi hotu pamucunan palua mahami siapa ngago ai hodo napuna harajau dohot hagogoon rodi hasangapon saliling ni belingna amin. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama doho para saoran ni todi parbadia ima na madongani hamu saluhutna amin. Horas ma dihita sa lukutna